បាទសូមគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងកុំមូនីបស៊ីក៏មានវត្តមានជួបជាមួយបងប្អូនបាទដោយលើកបន្តនៅប្រធានបទតកតងទៅនឹងមុខងារនៃសារជាតិបំប៉ននីមួយៗបាទប៉ុន្តែក៏ជំរាបជូនដែរថាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនបាទដែលមានប័ណ្ណពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពវិជ្ជា 20 ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទប័ណ្ណពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទ 3 ហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់បងប្អូនប្រពន្ធណាបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC គឺមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 268 ផ្លូវលេខ105 កៅសិបប្រាំកៅសិបប្រាំបីដបមួយម្ភៃប្រាំសូនប៉ែតសិបប្រាំបីលេខ8កៅសិបប្រាំបីដបមួយម្ភៃប្រាំបាទយើងមានបីប្រព័ន្ធណាមានតេឡេក្រាមរួចស្រេចបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងបើសិនតែត្រូវការបាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន EBC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងផ្នែកខាងសុខភាពបាទហើយចំណេះដឹងហ្នឹងគឺយើងធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube ដូច្នេះបងបងប្អូនអាចចូលមើល YouTube បានដោយវ័យពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកគ្លេសបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពណាបាទហើយ Facebook នោះយើងមានឈ្មោះប៉ាងលីហឺ Facebook ណាអក្សរឡាតាំងហើយមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងយឿនអក្សរខ្មែរបាទចំណែក page នោះគឺមាន 3 បាទមាន 3 page បាទមាន EBC ពន្លឺសុខភាពនឹង 1 ដូច YouTube ដែរហើយមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហឺអក្សរឡាតាំង page មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហឺ EBC អញ្ចឹងមាន 3 page បាទមាន 3 page ហើយនឹង Facebook 2 ហើយ YouTube 1 ហើយទូរស័ព្ទនឹង 3 ប្រព័ន្ធបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងណាបាទហើយកម្រិតគួរពិចារណាក៏នៅតែរំលឹកដដែលថាសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកកាលណាយើងមានកម្រិតយល់ដឹងសុខភាពច្រើនសុខភាពល្អហ្នឹងក៏អាចមានច្រើនដែរហើយបើថាមានតិចទេអានឹងអត់ល្អបានច្រើនទេហើយគួរតែឈឺនឹងឯង ពួកយើងអត់ចេះថែទាំអត់យល់ថាត្រូវធ្វើម៉េចទៅម៉េចដើម្បីសុខភាពល្អដូច្នេះបងបងប្អូនកុំភ្លេចណាធ្វើម៉េចបកើនចំណេះដឹងផ្នែកសុខភាពឲ្យបានច្រើនកាលណាមានចំណេះដឹងច្រើនហើយអានឹងគឺសុខភាពនឹងវាប្រសើរឡើងទៅប្រសើរឡើងហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមិនអោយខាតពេលទេបន្តទៅភាគទី 4 ថ្ងៃនេះបាទភាគទី 4ណានៃមុខងារសារជាតិបំប៉ននីមួយៗ ថាតើមុខងារសារជាតិបំប៉ននីមួយៗនេះវាធ្វើការយ៉ាងណានៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការបង្ហាញបកស្រាយពន្យល់ហើយយើងចូលទៅដល់វីតាមីនណាបងបងប្អូនមុខងាររបស់វីតាមីនយើងចូលទៅដល់វីតាមីន B6 ថ្ងៃមុនឥឡូវចូលដល់B9បាទនេះចូលដល់វីតាមីន B9 ឬហៅថា folic acid បាទតាមពិតក្រុមវីតាមីនសារល្អទាំងអស់ណាបងប្អូនគឺថាធ្វើការនៅក្នុងរាងកាយយើងទាំងអស់គឺថាមិនអោយរាងកាយយើងវាដើរខុសប្រក្រតីទេបាទកាលណាយើងមានពពួកក្រុមវីតាមីននិងគ្រប់គ្រាន់រាងកាយយើងគឺថាដើរល្អអត់ងាយខុសប្រក្រតីទេដូច្នេះបាទយើងត្រូវបំពេញបាទហើយជាទូទៅយើងមានណាមានពីអាហារ ប៉ុន្តែគ្រាន់តែអាហារហ្នឹងវាអត់គ្រប់តែកាលណាអត់គ្រប់ទៅវាខ្វះហើយវាចាប់ដើមមានបញ្ហាព្រោះការខ្វះរបស់យើងហ្នឹងការខ្វះហ្នឹងគឺថាវាមិនមែនមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទេណាខ្វះម្ដងតិចម្ដងតិចម្ដងតិចកាន់ខែកាន់ឆ្នាំអញ្ចឹងទីបំផុតយើងកើតជំងឺបាទនៅក្នុងវ័យមួយដែលមិនគួរកើតណាដែលយើងថាគួរកើតជំងឺហ្នឹងវ័យចាស់ជរាប៉ែតកៅ 100 អីចឹងទៅប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងត្រូវមាយុ 50 ឆ្នាំអីហ្នឹងកើតអស់ណា6អីហ្នឹងយ៉ាងយូរអញ្ចឹងហើយបងបងប្អូនគួរតែបំពេញបាទបំពេញជាមួយនឹងពពួកសារជាតិល្អៗជាពិសេសហ្នឹងគឺថាបើសិនរ៉ូផលិតផលដែលត្រូវបំពេញមិនឃើញហ្នឹងគឺថាជើញប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាម៉ាកាអត់ខុសទេព្រោះស្ពីរូលីណាម៉ាកាហ្នឹងជាផលិតផលរបស់ជប៉ុន ហើយវាផ្សំចេញពីស្ពីរូលីណាកម្រិតលេខ 1របស់ជប៉ុននឹងរួមជាមួយមើម៉ាកាហើយដល់ចឹងវាមានគ្រប់អស់ហើយណា
miền mặt cầm ple đó mà ba xà để chiết đó bỏ vía ba hay lấy cái chỗ từ đó vitamin nè vô đắng xà để chiết bầm bón vitamin B bầm bùn rư hào thà folic acid nè vitamin B bầm bùn rư hào thà vitamin crom B à ta B complex nắng miền tu này tí chui cài prai nè riêng chiết cò nắng carbohydrate ao từ chiết tham một bồn bà nâng tu tâu á, tu này tì bọc viên tu tâu nâng cứ chấn bằng bằng phần phố ná. Bà tu này tì krom vitamin B nâng cứ bạc nâng bà này thạp ra ở tớ đồng bây chùi kè chiệt co chiệt kè chiệt carbohydrate nâng ở tình chiệt tham một bộ ná. Hay krau vì nâng quyền miền tu này tì viêm xem bì xe riêng riêng luôn tiết. Vitamin B bằng bốn miền xa rạc xâm khăn thuở khu các bà lụt lọ bàn lọ ó. Bà hơi đời tu nó có nông mục nghiệp lợi chật. Né? B bẩm bùn nâng chẳng anh viết có chui khi nông cao phần lật điền ế né? Hơi có miễn sở rạng xâm khăn dạng bị xe nộp bếp đáy cầu sẽ cá nâng chia lý cá cầm phung tên lụt lói dạng lươn đôi chia quay chia tỉa rũa khi nông quay chia tỉa rũa quay chùm túng nâng khi nông bếp mình tẩy bùa né? Bạn bạn đi tha bộ B bẩm bùn nâng chui ai cầu sẽ cá nâng lụt lói chia lý cá cầu sẽ cá nâng lụt lói chẳng khả năng quay để mình đâu có phong lụt lóa đó và đâu có quay để cái phong mình đâu lụt lóa nó dường miền B vùng buôn nó ở cục và đầm bay ấy đầm bay ao sợi đen mùi mùi nó cứ với cá ban là o và dường ở cục với cá lụt lóa với bị dứt dao chân tư chân với tư cho miền bành hà và nâng chân bong bong phần vấn đấy và thà viết có chuối khả năng cá phần lết điện ấy nó điện e đến về thở cao phần lật chẳng bị chui khi nó cao phần lật nặng nó hơi còn miễn sự đặc tầm khăn dạng bị xét nâu bế đè cầu xì cá đừng chia lì cá cầm phung tại lụt lõi dạng lườn nè đừng tầm khăn á cầu xì cá chia lì cá lụt lõi chẳng nó có nông quay ná bảo quay miền tây pua nắng tiền ruộng nó có nông tây nắng nó có phung lụt lõi nó hay quay đè cao màu nắng coi chẳng nó quay đè cùng ngẹt nấn nè mũi mũi co quay khi nông co mũi chết cá chết từ ruồi nè hay mũi chết quay chùm tung nè chẳng quay quay ọt nấn cứ thầu quay cái bông lụt lói chẳng dương thở cao bộ vitamin B bầm bùn nó gọi bàn chén hào thở folic acid nó gọi bàn chén nó bong bong bột bốn cá khoang vitamin B bầm bùn nôm ở miền sập hiệp slate slang bật bằng chùm nòng khliến romos bay ở cầm lăng rìa ru nè nên bây giờ khoảng sleep slang nè mình clean đấy ở miền nào làm clean hay bay là mua chụp xe khmer như anh nó ở cầm lăng rượu ruồi mình chụp chơi chẳng tới nè chẳng hay nên cứ chia sập hiệp này cả để khoa bổ bổ vitamin B bổ buôn đó bằng bằng bổ buôn đó à chẳng có mọi khoa à lần đi prapra tới tiếng khmer tiếng cha tiếng nẹt miền tây pua và dùng miền B bẩm buôn cục con cứ khnông spirulina maca đang anh bằng bằng bột bột đó cả na dùng bàn để tuột tiền tới về miền cục vậy là cả là miền cục tới dùng vị chi này bị chủng cứ xem xem nhá và chắc nắng vitamin B bẩm buôn là lớp chul từ đó vô nắng ở pizza để chiết vitamin B đập pi và buổi tiết vitamin B đập pi này có sầm khăn đấy là bằng bằng bột bột vitamin B đập pí hào thà cyanocobalamin đã dần hào phía xa về nhớ nè thà cyanocobalamin rứ dần về phía xa vitamin B đập pí và B đập pí đứng về một nghĩa với chui cho ra hay bờ dần dần mà một nghĩa về thằng này một nghĩa với cứ cà pía chùm ngứ sau cọp chiêm cọ hòm và đôi bàn lực lăng cả lò màu chân nẹ sleep slang nâng trâu ơi vitamin B bẩm buồn nâng và sầm khăn chui cà pìa mục nghìa khọp chiêm cả hòm nâng và cầm oi mà được cao tại dùng ngư nâng tí pí chui chùm rinh bằng cao nâng sọc hiệp thlâm nế thuê thlâm nâng miên sọc hiệp là o nâng bê bằng buồn nâng rẽ xá sẵn dốc cao sẽ cà và chui ở cao sẽ cà nâng miên ca sầm dốc là o mình prai prul khô pro cả đây nế đó xa để chết bầm bón tập căn cầu sạc của các bạn nâng bằng căn tham một pool của các bạn lại cái đấy và chui của các bạn tiết là b đập pì đó là bằng bằng bột bột chẳng dừng khơi nhá ní chỉ mục nghĩa sầm khăn đập bỏ phía và ní thạc cà pía chẳng ngứ sau cái cọp chiêm cả hòm
chùm rung bằng cá ấn sốc hiệp thả lâm rẽ xa xâm dấu cao xe ca đó xa rì chết bằng bón tàu cán cao xe ca của các báo nâng bằng cá ấn tham mập phôl của các báo nè cái đấy và chân nâng và chạy chun bong bong phôl phôl bàn chế riêng bì rương vitamin B B đọc bì nâng về miền bà giàu hãy bờ dây dây bìa thiếp cho môi nâng à ha đại miền vitamin B đọc bì nâng cứ thật làm cổ làm cô đứng sầm bồ đã vitamin B đập bí còn tái nấu nong spirulina maca này vitamin vitamin đập B đập bí đang lơ bị làm cô là tràn vô men tên là chấm nôn bí làm cả là à nâng bàn sma nâng vitamin B đập bí miền nấu nong spirulina maca đấy và này cứ chia ca sắc xa sau chiều này chia sắc chiều khởi nhá và chẳng hãy bàn hãy về miền ca không nên chạy tiệt bỏng bỏng bẩn bốn vì mấy ca không nên trong tham muối vitamin B đặc biệt đấy phần tế việc bán bị sạch à sạch nó vì mình là o trong tham về bậc cao acid và về bậc cao acid cao này dùng để tu tiền tràn đấy ấy môi tiết vì cro rồi lấy tiền và vì dư cái nông ca rồi lấy chôm nay à vitamin B đặc biệt bán bị rục cái chiết nó cứ tham về là o chiến để vía mình men chia chiết sạch vì ăn bạc cả acid với bạc cả alkaline hay cầm lăng rồi lấy với lượn nè về bị giàu khóc nè chẳng hết á và chẳng thấy bờ dương dây bị phèp lõ bàn bị rụng chết đang lò chiền tại bờ chăng ánh à đang cứ sạch chăng ánh chiền ơi và phần là muối chăng ánh là muối sọc phèp lõ nó giặt nó khóc nè đúng không và chẳng đang bị giặt chun bong bong một bàn chìa về về đường vitamin B B đặc biệt đang cứ sầm khán á dạng nào có đói thở tầm miên được group đó thời thì miền được cục bởi tôi và khoa không có mọi khoa chứ rồi bây giờ khoa khăn bây giờ bạn thế nè tôm sạch nè chỉ tu tư mình thì tôi bàn vitamin B đập pi cục cron đủ tê vì pro vitamin B đập pi men tràn tại nông nông làm sạch không bị spirulina thế nè bà nè tôm sạch chỉ tu tư trắng bằng bằng một lần và sau men vitamin B đập pi cục với nè tôm sạch và tràn tại bởi vì nó không làm cố ấy là chẳng mà đủ ổn hộp sạch như mạch bản là chẳng từ sạch sẵn à mà đủ dường tòm sạch chẳng chẳng sạch chứ nè bà làm sao miền chiêm có hôm ấy tê chẳng hãy bàn dường trâu dưỡng chẳng thà nè tòm sạch chứ tu tớ mình từ tu bán vitamin B đập bí cực cron đủ tê vì bố vitamin B đập bí miền chẳng tè nó không làm sạch không bị spirulina cái đấy spirulina chia prop hút vitamin B đập pi tràn một pot nó không bị bộc lộ và khi đó khơi ta sụp bô nó mong à vitamin B đập pi nó không spirulina nè mình chẳng hỏi bạn phải chạy chun bong bong bồn bồn ở bàn chia đẹp thả rương vitamin B đập pi nó quy ọt nè spirulina maca nó tê và vì phụ ca sở đạo chia đẹp này chia sắc khi đó khơi cho bà lo chẳng hơi mà dáng với chia rục của chia ai riêng cai dưỡng và sắc xài si chùm đấu cứ thở ca rục chiết nó khăng và thở ca rục chiết nó làm bề miền sọc phèp lõ nó khăng chiêng sạch tiệt sạch vì mình thả ọt lõ thế lõ còn được ca chiết xịt nếu bề được dưỡng thì tu tiền sạch cho nên bị nhau và chẳng complex nó nè tòm sạch nó cứ bong bong bốn complex chui bạc quạt phong ơi tu tiền spirulina mà cài bàn chân tấu đầm bấy ấy đầm bấy từ tu bán nấu phụ phụ vitamin B đập pi nó ở bàn trơn còn mọi quạt quạt đặt quạt tới thử tục và cá từ tu tiên spirulina ai cà pia chấm ngước sau crop chim cả hòm nè mờ cá sặc sà sào chơi đều nè cá từ tu tiên spirulina ai bằng cân bằng đông hemoglobin nấu con ong chim cà pia chấm ngước sau crop chim cả hòm nâng cài prai lùm ó cái lùm ó đó sẽ than phiệp bài và chui hemoglobin chẳng qua chui ai năng và càng nào chui hemoglobin với thua ơi gọp chiêm cả hòm nó là ngang spirulina đó nghe và đời sai về miền bộ bề đập pi nó ngồi tràn và ca từ tua tiên spirulina chui bằng cá ấn mục nghĩa tham một pol cua cá bà và ơi cua cá bà là về đào lo nè chẳng nẹt sau khu các bà lấy cái lọ đời sau vitamin vitamin B đập pi và vitamin B đập pi chui khu các bà đấy nè bằng bằng bữa bốn và robot cầm hơi thay sản phẩm nẹt hộp bùa
miền miền cà bị ba canh cà từ tuổi tiến nó bán nấu xa để chết bom pon tôi là việc nè spirulina chia robot của mình thay bật bật cắt xem rác bộ kê đào nấu phục xa để chết bom pon lớn cái miền chết sạch nâng thoa mà chết sọt bà chết tu tư nè hộ buôn chẳng ai nó bằng bằng một bốn mà nghe đấy mà nghe ba là xa để chết bom pon tôi là việc là o tê vì mình khoa tập bộ vitamin B đập pi đang mùi đi việc khoa chờ đó nè đó là chân tới cứ còn nghệ ba thế này hộp buồn á hai đứa này hơi bằng bằng một bốn cứ thằng này đoàn cốt ối từ tuần tiên phụ spirulina nó đòi sao việc túc ta đói sao để chết bằng pon chờ ăn bằng pon chưa bị xét phụ vitamin B đập pi đang để chui một nghề của ba để chui cầm ối sleep slang nè bà chui bậc cao anh tham một pull anh sẽ làm lại nâng cứ pra cho ọt khó tê bà chăng nâng dây vì vitamin B đập pi à lấy cho vitamin mùi tiết hào tập B đập pram bà vitamin chá ơn là bằng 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 vitamin B cổng B nó chá ơn đó. B đập pram hào thà pongamic acid có bán B đập pram có bán nó vitamin B đập pram rồi hào thà vitamin cổng B nó và sâu cho cổng B á chặt tốt cổng B á bà cứ hào tập B complex nâng miền tu nịt tí chui rèn cái cài phải chuyện có rồi cả bài trát ôi tôi chỉ tham một pull và nâng đôi bàn lực lên từ đại đại là chẳng hạn tu nịt tí sầm khăn cầm bê nâng việc cài phải tham một pull nâng chỉ tu tàu tì môi hay tì pì đúng tu nịt tí sầm khăn bảo vệ nâng chui bọc bòn và sạp vitamin B na có đói ôi tập cầm bê nâng về thua ca và hạ phải cái này nâng nâng một nghề thông á một nghề thông nâng cài phải ôi tôi chết tham một pull cài bài hà ôi tôi chăm tham một pull nâng tìm mùi tìm pí về chuối nó rẽ xa sọc cổ phép bọc bọn bọc sạp nó bọc bọn sạch bọc sạch nâng ôi nâu lọ cũng ôi khối cũng ôi rồi lia nâng một nghề thông thông mà kéo về nâng vì một miền một nghề bị sạch bọc bọc viên riêng luôn chắc bê đập rắm thì có chẳng đá bọc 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 bốn á và vitamin bê đập rắm trao bàn bà đập bây phía bà bà nhà sọc cổ phép chẳng đồ chía chúng người bị đốm, quỳ cha chủ rĩa, tức nôn em lừa chiếm, đầm bao ngọc, đầm bao ngọc bay chòm khmau, đầm bao khmau đôi là biết ngọc bay mỏ ngọc cầu sạc bay mỏ đầm bao chẳng á, đôi nhẹ tức nôn em chẳng á, và nâng vitamin B đập pram nâng thầu cà nâng chờ đợi nữa đầm bay chuối đó. Chẳng đọc ở toán thà bê đập pram nâng miền bởi dấu tràn. Xem rạp sọc khổ phiếp tìm mũi bởi dấu xem mẹ bệ đông. Quay chà chủ rìa, tức nôn phá em lơ chiêm. Đâm bao ngọp sạch bay chòm khám mau, tức đọc bạc phânêch, nhiên sra. Cái đấy. Bà nẹ nhiên sra ấy đã ở bê đập pram nâng ở tràn đâu. Rồi liệt thlâm lương sạch bay, nế. Bà lương bay ở lệ thà làm ấy quay à bê đập pram ở chân đâu bà alex gì rồi mo chư ba rồi lệ sờ say và sát lặng cái đấy bà chân á chỉ tu tới đôi nhẹ lương bay ấy chẳng bong bong một bốn đây khi ba tay tè ao giờ tệ đi chôn nhẹ chìm ngư để lương bay đang prà và lần tập họ đang bà miền spirulina maca đang miền tức chlorophyll ester C ta bay mục nâng và kịp chia bao ở đây đây căn khai mình chia đấy mà đã ta bay mục chia bạc nhạc là lương bay nôm lương thiệt lệp thân nằm mấy công bán mà đã ta bay mục chia bạc cái đấy đòi xa về miền vitamin crom B và vitamin crom B nó không spirulina maca nâng với chả này nế nâng đòi xa anh chẳng hay bàn về bởi giáo ích nâng á nâng chẳng bởi chạy chùn bong bộ nó bảo ọt khó đấy về tu tư nà và nâng bởi chạy ở bàn chế riệp chẳng bảo màn khó đi đã tới cho mùi vitamin crom B nâng nâ chẳng chẳng ngư nâng về bánh hạ ấy có chùi đấy phù hà nó được khơi chùi chả ra nữa kì đấy tăng bị bê môi rồi hút đó bê đập pram màu nó bởi giáo dàng nà tớ bởi giáo chả ra nà và chẳng hay bàn bong bong bốn bốn mình cua rụm lốn chia bị xe nó cứ tha sờ mẹ dương mình toàn chư nó ạ và sờ mẹ dương mình toàn chư nó cứ tha chăm bạch thầy toàn tầm mỏng
vua bà mình chân tế tục ôi chứ ấy là chứ hơi với thò mà đá chứ ngứ với mến xuống đôi dân thay to mày nè áp xìa ba lúc với thầu cà bể thầu cà lùi cả ồ oh, lùi cho ra ơn tiền ấy bà xin là dân toàn chứ dân bà tấm cứ ta chạp chạp đôi thầu về sọc phía về lõ với mình nghe chứ ấy tại dân ọt chứ ấy với khám yên ấy thế mình đâu dân bà giàu chứ bà giàu chứ xong khăn một phút cứ mình chứ nâng nó bọn tại chứ hết xe rương ai chạy lùi chạy cả ọ oh, lùi mà cái cục ở đây nó toàn chia phòng nè chúng ta rô khó là hốt bà rô khó là hốt ọt đăng thà tờ rồi này nay đầm bây giờ ban bây giàu chứ bây ọt miến á bà chẳng nắng cua cua bọn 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 bà nó cầm ở cao miền chỉ ngươi toàn của mình sử dụng lại cao chỉ ngươi hơi chẳng đi cứ chia bộ bộ vitamin B đập pram lắm mở tới trâu trâu đó ba lấy cho tới đó vitamin bị xe môi chết cứ B đập rầm pel hào thà lateral nè lateral đó cứ có bán B đập rầm pel có bán ba hãy B đập rầm pel lấy chui ấy khá bằng bằng một ổn đằng ấy đã tìm mùi đó cứ nè và giao thông bảo vệ đội bàn lực là chăng thà chui cài prai tham một pol cô chui cài prai à hao thì chưa tham pol lắm người ta quá khó hơi à nâng tu tư còn ta phải giao via sầm khăn môi tiệt nước cứ bê đập phẩm pol chui cục cron cao sẽ cá cùng ấu lụt lót khóc pro cả đây nè à nâng ạ ba cục cron cao sẽ cá cùng ấu lụt lót khóc pro cả đây cục cron cà phê chấm ngư sạch đâu cà phê chấm ngư mà đi năng à bê đập bẩm bẩn lắm, sầm khăn chăng? Bà phụ à cao sẽ cá lút lót khóc rồi cái đây năng ấy để ta dễ sạch đâu năng ấy. Chăng bê đập bẩm bẩn hào ta lệ truyền này cứ miền phải giàu tập này năng. Bong bong bốn bốn, para spirulina mà cá năng miền bê đập bẩm bẩn lắm á. Hay ta cá là miền bê đập bẩm bẩn, dừng kịch phốt, dừng kịch phốt bây à cao sẽ cá lút lót khóc rồi cái đây năng. Cứ miền này thật kịch phốt bây chừng ngư sạch đâu chừng ngư mà đi. Hay bây giờ ở bàn prà ấy dân tục ở cầu sĩ ca nâng về cổ bông ở lụt nâng. Bà cổ bông ở prà ấy prù là chẳng về bà chôm cà kỳ, bà chôm cà nụ cà ni ở chỗ đó. Bà nâng bà chạy chôn bong bông ở bàn chỉ cho lời chúng lạch nâng. Chẳng dân khơi vitamin crom B tăng bì B môi rồi hốt đọt B đọc bờ. Bà nâng sẽ cầm bê ấy, hay bọn bọn bốn bốn mưa lần quên tức. Chọn đăng thà vitamin mùi ná, khá nông chùm nông vitamin cầm bê nâng vì mình mục nghề dạng mách, thư ca dạng mách. Nâng cứ thà chơi tu sà nà phía đó là chỗ phía thị bùa này. Bà hay nâng bằng hai nhỏi bàn dô lạc lạc. Tại tụ bây dạng nà cả đôi, nế dô hơi dương ạ nà vọt prà. Bà bàn prà tiết đấy cứ tha sốc của phép về lọ bồn bề dây. Bà nè ọt bàn prà nâng cứ tha về bà chôm nâng ca đại ca chùm ngư. Bà chăng nâng vitamin crom B ná. Lấy chù ta đo vitamin C mà đo phót crom B ấy bằng một bốn chọp ai crom B. Bà crom B nâng miên bà nâng. Lấy chù ta đo vitamin C. Vitamin C ní có bà giàu khăn lắm bằng một vitamin C nó cứ từ lum từ lia trên kia bằng ao hay cái nông chấm nâu vitamin nè hay riêng cái tàu cao vitamin nó khăng à ba vitamin C chia ra ông lấy tại bây giờ hào tam sa rắn thành đạo vitamin C chẳng tử ba vitamin C chia prophet vitamin để miễn và giáo dân từ lum từ lia bằng pot hay miễn tràn đâu cái nông bệnh lái phải chớ phải tràn còn tại vitamin C nghe bật bằng quân đặc biệt rằng nè bờ bắp bò chỉ mùi cũng đau, bật cam chỉ mùi khó, nâng sao thiệt xem xem tiệt vitamin C đóng viên về giàu về chấm tha tha vitamin mùi đóng từ lung từ lia trên kia bằng ngọ vitamin C đang về giàu từ lượng sốc của phép nó sầm bầm còn tại về nghe đó nghe bật bằng quân đặc biệt nghe bật cam chỉ mùi cũng đau và bắt cam chữ muối xa thiết kỳ mi xanh xanh thiết đang ăn bán này vitamin C đang cứ nghĩa đang khôi quân được phía bà đối với này liên cai dân việc bỏ bạ từ tu ban đài đó nghe
bà trâu cầm đáo khô quân phía bìa hay bà bạc xò lạ bà ấy nó khô nè dây đôi lấy thằng nghe bật cảm nghe khôi quân phía bà bạc chờ mùi nâng xa là thiết kì mì cả sẽ căm rồi có xa là thiết xe xe nâng ai nâng khôi quân phía chạp bà chỉ tu tớ mình nghe từ tu ban cục bê rèn cài bỏ mình đâu và hai đứa trên này hãy bàn dân trâu kịch cú prang prang rô mật sô bái đầm bay bầm pinh nế à lấy dân mơ phòl bà giáo vitamin C miền bà chăng rồi liệt bà nâng bà chăng rồi liệt à vitamin C đó á bà xa rồi bùa krom khnông bà nẹ bạc bay nẹ rồi bùa krom khnông ấy nâng chào lọt bàn đi bòm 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 bốn bà chào lọt bàn đi thử tạ thử mách ôi bàn cục kron sẽ bẹp riêng cài bà nè chẳng chẳng phải chăng là lé sa rập búa cầm nong bà chia bà rẻ xì thmình đấy chiêm tam chàng thmình rồng cơ thmình bà nè đại chăng chăng nó sạt trâu ấy thì chỉ lòng cơ thmình như đỏ cháo nó chọp bà đặt vitamin C đang ao là khăng chậm cô đau đó ao tập miên vitamin C chậm cô đau đó cái nông spirulina có miền đó, và nó còn tạo về miền tịnh tịnh chẳng là nó tụ tấu đó, và nó dùng miền vitamin C bị say, nó thay bị lơ năng tiện, sẽ mẹ bong bong bổ bổ để qua vitamin C đó, và ai chừng prà tới không khâu thế, dùng miền phổ phết vitamin C bị say, bộ rúm cho mỗi spirulina mà càng tấu, và chẳng là nè vitamin C nó mới chui chẳng á chui cứ thâm minh chiêm tam chảnh thâm minh rẻ sĩ thâm minh ấy đã tấu ấy bà rẻ xì thmình ấy chiêm tam chanh thmình đặt vitamin C bà đây tế chế rơ vitamin C bàn tầm trâu phong nếu không spirulina mà cáng đôi bàn chạy chắc miền cục bà còn thằng miền tạch tạch nè vitamin protein rai ấy mà complete nó không nóng nóng chắc bàn thả nâng vị trường mê họ dùng xong và thêm cho mỗi nâng bộ phụ vitamin C thiệt chỉ phải xếp Easter C nâng tại mặt đòn nè bà chẳng bong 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 đăng thà trâu ấy khá là hơi nó rụt cơ thì mình cần môn cho mục sẽ trâu ấy nè bắt đặt sai đang chạm bạch ấy thật phá rồi liệt cho mô liệm bung co cần kì đọc sạch nó sẽ trâu ấy đang bà cô ca bọc vitamin C nó cứ chú ý chăng bần đánh chiến bùl bùng rưng bộ quan cà pia bản đọc collagen nào vitamin C nó chui vào collagen đọc đã nông điện cài dữ lắm đặc biệt ở chạp chia là buồn thằng ấy bản tuân sở sai chiêm và chui được sai chiêm tuân đó và chùm ngư lơ chiêm chùm ngư bể đồn nó chui đọc chùm ngư lơ chiêm chùm ngư bể đồn lại và trâu chứ đó là tăng bì cru tầm rong nôm ấy sẽ theo ca pra nó có vitamin C đó và bìa lịa tầm bao cà kì cà ấy nó sẽ theo ấy vậy ở lấy thà bây giờ sưng là cục mục quá à vitamin C nó kìm sâu trâu lên và tụ bây giờ nào cả đói cứ thật thầu om chùm mùi khnề để cho nên hãy bàn kiểm bát tay tay bình chẹt chun bong bong ốn nếu thà thà dương praspirulina mà cá đã Easter C mùi tiệt và aspirulina mà cá có men vitamin C chùm này Easter C đó vitamin C sọt nó mong nâng và đã thất chùi khnề nâng lươn vô mền tên chạp chỉ á được cho bạn lực là ứng chất thập lực là phải bày mục miền spirulina mà cá miền tất khỏi nó phía miền Easter C à nâng stơ tại khúc này bà nhà hai bà bà stơ tại khúc này bà nhà hai chứng ngư ấy cái thấu đây bà tù tâu à nâng mê tù tâu à nâng còn là tham miền chứng ngư bị xếp xếp dân xóm tạm lần tiết bà chẳng nếch chìa tù này tì vitamin C ná bà dốt đăng ông bì xa là chết vitamin D bà lâu vitamin D mỗi tiết nè vitamin D chui sầm ruột calcium nâng phosphat khăn ông riêng cài nè sa để chết vitamin D ní cứ chăm bách trâu cá đầm bay ra sa chỉ ấn thấm nâng sạch đống nè ở miền sọc phía lọ hơi chia bị xét chui calcium sụp bàn trần ba vitamin D nó còn chẳng đã chui calcium mà nâng nè chui calcium mà sụp bàn và chẳng nâng cư vitamin D bằng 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 đằng ấy kì bà ấy chẳng là calcium với mỗi vitamin D nâng mong đâm bây ôi calcium thôi cả bàn là o rứ còn miên phải giáo lược bình đằng cả khóa vitamin D rìa bê dụ nóm ôi các chừng ngữ tuân chẳng tuân prai prùa chẳng mình lụt lọ là o
chấm buộc mình hãy có cá chấm ngứa đôi cái đá chấm buộc mình bệnh vậy và nó khoa vitamin D cho nó bà nên nó bong bong một bốn khoa vitamin D cho nó đôi khoa calcium chẳng chẳng sẽ ăn nó ăn bạc cái tôi chỉ tuần tôi chỉ cay cao cái đấy bong bong một bốn ăn vì ăn món mới tăng chăng ạ nó mới rụp hiệp ở cái đấy và ăn chẳng nghe đùa nghe bạn đó mà sao nó mồm mồm đó ấy thứ cá cũng bán khăn đấy của ăn với cầu với cây chẳng có bán khăn ấy bạc bù lời lực tầm phí xam sập lô nó dạp lời cái đấy chẳng bán thạc ca khoa vitamin D ní nó mà cao chìm ngữ bài chẳng chẳng trao bổng pinh nó trao bổng pinh chia tu tớ và chia xa kì rô khơi chẳng có rô khơi thằng vitamin D nó đại cho môi cao sống trâu cái này là bóng bạc cây là bóng calcium nó có mỏ mà vitamin D nó có khăn và chẳng đang dây về rương vitamin D nó chẳng bằng bằng một đằng ấy đó và xa để chết vitamin D ní chạm bách tàu cá đầm bấy đã xa chứ ấn thông minh đừng sạch đồng rồi miễn sọc của phiệp là o hay chìa bị xét chuối calcium và sổ bàn là o ca qua vitamin D thì bí dụ nó mà cao chứ ấn tuần chúng người chứ ấn tuần bài bộ chứ ấn mình lụt lọt là o chúng buộc mình mến hãy cầu cao chìm ngữ đôi khi đá chấm buông mình nuốt bệnh vậy cha cả đôi không minh cả đôi tập khoa vitamin D chia ra nơi về chập đam miên ca pa pol từ đó này ăn này sạch đông mày đang ai và chẳng bằng kỳ thật bổng pin nhau và chia sẻ vitamin D vitamin E nè và vitamin nó chia ra đây là bằng bằng bổ lúa mình tịch thế nè vitamin đâu chia ra và chẳng mấy vitamin vitamin D ở lấy cho vitamin E và lư bong bóng bóng quá là vitamin E chui ở bay xa tại nắng nếu kỳ thở cao vitamin E nâng khả năng chui từ đó quay chả cho rìa đó còn mọi chả nâng này chẳng hết đó mình bây giờ cho chả ăn đang là dân mơ đạp tới và vô đó là vitamin E nó vitamin E nó bây giờ dạng mày vitamin E men tu này tì sân khăn chỉ cho ra ấn riêng cài đầu xa tại sắc cao mà phía bằng đánh chết bộ là bỏ về cái đấy bà nâng về bằng đánh chết bộ là bỏ vitamin E đằng ấy chẳng cao nào bằng đánh chết bộ là bỏ về nôm ai sọc của phía bay sọc của phía sạch nâng về dây chóng thấp với anh nghe chá bà mà đu để mình ọt mình chết bộ lưng mạch nghe chá nghe đi chẳng nâng chồng và chạy chùn ở bàn chỉ đẹp từ đoạn chấm nạch nâng đó và chẳng sẽ đọc ở toàn thà vitamin E men tu nịt tí sầm khắn chỉ cho đến cái đồng điện cái đòi xa tại sạc cam một phía bằng đánh chiếc bộ bảo vệ oxy tạc cầm để ban cả để ban bằng cả phục vụ mê rục sẽ rây cho đến cái đồng điện cái ai nóm ở các chùm ngư chỉ cho đến đồ chia chùm ngư mà rít quay cha chùm ngư quay cha chủ rĩa chùm ngư sẽ lạc rừng sẽ xoáy nâng bệnh lạng bài cái đấy miền đây thay càng nào vì miền oxy tạc cầm á thôi mà đó khi nông điện cài dưỡng tay anh ta miền này mình ọt đi khi nông điện cài dưỡng miền là oxy tạc cầm nó bạn này là cà đài xa thiết việc bạc cái này về thơ cài cho mỗi cái này chẳng việc bạc cà oxy tạc cầm ạ cái này và chẳng càng nào bạc cà oxy tạc cầm chẳng à nó mê rục sở rấy càng này chẳng bà mê rục sở rấy ta bất việc cà miền là khi nông điện cài để cả tranh pika để thôi ca sừng dục chồ cái này đâu thiệt mũi từ thiệt mũi gì tiệt chẳng bậc cao đó bậc cao đâu bộ mê rục sợi ấy ta cao nào cao mê rục sợi ấy vì ai nô mày cao chỉ ngư chẳng ngại đôi mà ri chỉ ngư vì chập cha nếu chỉ ngư chập cha đó vì cha đó và hay chỉ ngư sờ lạ chỉ ngư rừng cần được say này là bài vitamin E men prosentapip prochang to nung panya hát an oddi. Ba vitamin E nung men prosentapip prochang to nung panya an nung. Ka qua vitamin E ai nom oi men ka hoi propon sosai prasad. Nene hoi propon sosai prasad. Na sạch dom nung sạch dom chia lát a pol nom oi bát bong a rum nung nai chung. Bát bong ka krup krong chalan ari an kai sau sạch dom. Bạn hạ phân ếch, nâng có thể trong nâu bộ phòng cà bìa. Và nâng cà quả vitamin E nó bong bốn. Và quả vitamin E tầng chẳng ơi, tàu khôi bộ phòng và sát. Né, rừng bộ phòng và sát, nâng khôi sạch đông.
hay nom ơi cá bắt bằng ở rầm nước đầy nước trường ba nên spực á ba spực ở đằng đầy là đằng chướng à đằng mau bị bắt bằng vitamin E đằng ấy hay bắt bằng cá cướp cồn cho là na việt tàu chỉ nhẹ tàu chỉ nhò chẳng tư nước sau sạch đông nó ọt và cài tế hay miền bảy nhà ruột đỏ nè nước lẽ và phần cá bia tầng mù nâng khoa vitamin E tầng chân bằng bằng một bồn chập chà chập say nó có rừng có cần này chẳng tới nữa ba và chôm là cao chìm ngư thuần thuần đôi bàn lực lượng chẳng hãy bàn vitamin ớ chậm bạch nè bà bong bong bốn miền vitamin ớ cục nó à chìm ngư của chía à sẽ say là sâu nó có bị ăn cần đây hay chẳng sầm phos bay chẳng có sao đây nâng bây giờ miền cục còn đó ba chẳng để chia mục nghe tu nền tì là bỏ vitamin ớ vitamin mùi tiết hao thảo vitamin F nè bong bong bốn một lọc lửa vitamin F và vitamin F này có phải giàu chứ vậy chắc phải giàu cục bậc vitamin đâu anh vitamin C có phải giàu chứ nè của nó có nông hà dưỡng sơ bồ ta vitamin protein rai nâng nó còn là dưỡng việc đăng thả nâng về thơ ca dạng mách về chua dạng mách ở lớn nước thêm bát bỏ sợi lùm ất và bỏ sợi lùm ất ôi bỏ bộ nước bàn đăng tay bật tuốc bay thả mặt bàn đăng có đâu thì chó ôi ta bàn pra ta bàn prá về nom ơi sốc cổ phiếp nó về miền trên thoa mà chết vừa à vitamin protein rai ở nó về thuê ca rồi xoay vừa vọt đó thằng bứt bong bong luôn miền trăm bạch để dân vô đăng ban về thuê ca thế về thuê ca rồi thoa mà chết nữa còn là dân bẩm pin về group hay ca để dân bẩm pin về mình group nó đòi dài dân vọt vô đăng đằng chấn dân tam tầm nở ca từ tu tiền nó tam tầm nở tam thoa mà chết để ở vô đằng đòi chân nó vượt qua hay đặc khoa và cao chìm ngư xem chăng ạ à. Ba chẳng ban nẹp rái quạt sắc xa sao chiếu ta có mọi khoa nè ba là châu ta đo vitamin E nâng bằng bằng bộ mơ đó vitamin F cho lắm vitamin F miên tu nị tí chui bay ở miên sắc của phiếp lõ phía chán kì pra nó có nông phần lệ đá báo cửa sầm an nó có nông bình liếp rực krem liếp nè đang bay bằng can sầm nam chui đòn bay ngút bằng bạn chui bằng bạn môn nè vitamin F đang chăng và sầm khăn tôi lấy chui bay cho đang khả năng cái chả ăn prau khả năng cường sầm an ấy vô mà liệp ấy giống đó axit khăn đâu khả năng vitamin F ai chả xa sọc hợp hiệp cao sẽ cá cà phê bay cùng ở cao chìm ngư rồi mọt bay nâng chìm ngư sao bay xem tiết và nâng cà phê bay cùng ở cao chìm ngư rồi mọt bay nâng nói chìm ngư sao bay xem tiết nâng cái chẳng axit khăn đâu khả năng nâng về chui để sao bay khả năng vitamin F nữa vitamin F có chui bằng thoi khả năng nâng chui đo có pin xem tiết và chui bằng thoi cholesterol á nâng cắt bằng thoi cholesterol khả năng chiêm nâng hay chui từ đó có pin xem tiết đấy chẳng vitamin F nó cứ miên tuổi thì chả ăn đấy tái tuổi thì khả năng chừng kê đại việt thừa ca nó cứ chui bay nó bằng lớn và từ ca nó khỏa nó từ lỗ hay bay từ còn lỗ mò từ ngút nè ở miền sầm nam ấy chẳng tới hãy cắt miền chìm ngư sờ bay cắt mụn cắt ấy chui ấy giang na nó cứ mà cầm play ấy từ ca nó chẳng và chẳng hãy bán dưỡng chăm bách từ cá prapra nè nấu bột bút phải lật phật để túc từ đó vitamin F nó ngoài bán cho ăn một phật đài anh lên được con spirulina nó miên ơi miên mà cầm play nó ngay và còn là miên được như vậy từ đã ta về miên cho ăn mén bầu về miên cục mén và về mình cho ăn vô anh nó miên chỉ thoa mình chỉ bỏ phía hay chỉ tu tới hôm nay spirulina maca này bà dương ban phật mà ngày mà phải crop nó cứ là mồm bà này thật crop là cục crop này mà ngày mà phải crop nó cứ là mồm đã chui tụ từ tay bà thai dương ao việc cục mình tên nó ai lơ mà phải bà ai chôn một ngày nó ngồi cục cron vô mình tên nó xàm sập crop đập pram prức đập pram là nghe chẳng từ bà cái nhóm ai lơ nâng tiếng đó mà phải vậy đó mà đòn một ngày bị đòn ấy đâu bà chẳng là lấy chôn đo vitamin mùi tiết được cho khi nhà mong cho là để hái mong xài xong để tỷ giá lấy thêm vitamin mùi tiết bà vitamin mùi tiết là vitamin H và vitamin H rồi hào thật biotin của bạn đó chúng mua với biotin của bạn được có vitamin H của bạn và vitamin H này rồi hào thật biotin cứ chỉ vitamin
mũi khi nông chùm nông phục vụ vitamin crom B đài nè chui riêng cái cài prái tham một phần đôi kia vitamin H rồi có biotin mà chui rẻ xa bạch sọc phânêch thả ấm nâng bộ phần và sát ở miếng sọc phép lò bà bà vitamin H nó chui chẳng nó chui rẻ xa bạch sọc phânêch thả ấm nâng bộ phần và sát sát ở miếng sọc phép lò nè cả qua vitamin H chỉ tu tớ nông ở miếng bánh hà sọc đàn cái nế bà sọc nâng đàn nếp phânêch có hôm rô mò sọc bạch nâng cất chùm ngứa còm khá báo chùm buộc mình mình nế và vì đám sổ bố và sổ bố nè cao chìm ngư con có ba lắm của xuân tật cục tật mê nhắn anh và chỉ tù tớ bị đám á ấy chẳng hãy mình bị đám nâng ọt đè bên sọc về nhé cắt cao lô hụt nâng cặp bào y bằng chẳng hãy cao luôn loan đòi xa về con có ba và mình đọc nhẹ xuân tờ bởi môi bơ nhẹ hay con có ba lắm nè anh bị đau ông đang chăng ban lời ní mình sâu miền đi mình sâu miền nó sưng từ khmer từ bao lâu anh bị broke vô đằng anh đang vừa khoa bổ bộ vitamin chăng ạ đôi vitamin ha ha chị đau ông chăng ạ anh bị đau ban vừa khoa nó đời sao vì bị ăn miền chậm nét đằng nó ăn miền chậm nét đằng mà giang nó cứ thờ vừa chia sang việt tròn trường lớn chăng nhưng mình đằng thật khoa ấy đi chẳng dừng chạy ta ruột nâu tạm chẳng tớ và hà chạy ta bà ta tuôn tiên tớ ấy miền ca bà chia là biệt thân nam bộ ràn bà ta có lạc chia có lạc ọt chẳng tớ đó vì đôi giả lỡ ở lỡ nó cứ thao về một chia sạc cái chương lớn cái đằng bà chẳng ca còm khó ba lại đang sẽ ra màu bị khóa vitamin hà năng ấy đó bà phânê có hôm chẳng tớ sọt đơn chẳng màu nâng sốt được khóa vitamin H hơi chẳng bổng pinh tư hơi bà rô bà lật đập hôn nà bổng pinh mình bán spirulina mạc cả nâng bổng pinh tư bà chẳng là lời khi bạn mình bà to tiết tế bộ chôl xài sập bì này tì hơi nó tục chôl phía tì buôn ấy bà to tiết nà lời dừng phía phía tì pram mà lời phía tì buôn nà chẳng bong phôn phôn để bàn đập hơi cứ dồn nó nấu tu này tí bọc vitamin này mùi nâng về phơi ca dạng na về chui ấy nó cứ thành nó không nâng mà complain và hãy bàn đáp bàn vô lấy complain chui share to cái phong hãy xem khăn bấm phát tiết cứ nó prapra cầm ao cát nè và cát về sầu lê cát bàn về mấy sầu mà đôi dương ao cát này nè ao cát về ao lưới hay là cát thấy về ao lưới nè hay đẹp lắc cát thấy đang tờ rồi nè tiết đọc sai và tranh tiết bà ở lần đi bọn chọn chơi chọn đăng phần này càng sốc phết complex cho mọi YouTube bài viết tại ABC bật lưới sốc phết hãy tu được sắp đâu không nên miền sạp nữa ai tầm nét tầm nóng mà sao là bọn phần bọn trâu ca bật xa dục bò rương rào sốc phết xếp xế anh chơi chạy tô một cánh lấy tu được sắp rồi bọc cơm hôn toàn bà chẳng complex xong chui share to cái này bọn bà xong ọc cũng xong chụp hiệp liền.